Mirando ku Stichting Rancho tambe ta un stichting ku ta pa konservá historia i kultura di Rancho i mirando ku e trabounan ku ya ku tin ku tin di hasi, eigenlijk nos ta wak ku e parti di konservashon di historia semper ta bai den trabounan ku tin di haber ku UNESCO, bo sa. Dus eigenlijk hopi di e kosnan ku nos tin debernan di hasi pa nos por tin informashonnan dokumentá ta parti di e trabou. Dus eigenlijk djasabra nos tabatin nos promé charla, charla tambe komunitario, dus eigenlijk pa bisa ku komo bario bo ta kumpli tambe ku rekisitonan pa asina ei engrandesé bo bario i esakinan tabata un di e promé stapnan kaminda ku nos a kuminsá ku e charla di partisipashon sivil. Biaha aki nos tabatin komo orador señor Dòkter Anders Charlene Oduber Bermudez di kual komo akadémiko a duna su parti di informashon kaminda ku e por a ya iluminá un tiki mas di kiko ta e trabounan di parti di social ku mester hasi den bario i tambe e partisipashon sivil ku kual ta algo hopi importante pa nos aki na Aruba. E meneer ku tabata tin ta Dòkter Anders Rafael Lopez, esei tabata den konteksto ku nos tabata planifiká pa tin un panelistanan, dus eigenlijk kuater panelista di kual un di nan a tuma e oportunidat aki pa presentá i esaki tabata den man di Dòkter Anders Rafael Lopez i ya, einan e por a duna tambe su parti komo akadémiko tambe informashonnan kon e ta mira sierto problemanan i tambe duna respuesta na preguntanan ku tabata bin for di públiko. Nos ta bisa ku esaki ta un di promé biaha ku nos ta duna oportunidat na akadémikonan pa duna eigenlijk informashon na plaka chikito tambe pa asina ei mas hendenan den komunidat por komprondé tambe sierto materianan akadémiko. Interes ta sumamente grandi si nos por wak e variedat di hendenan ku ta tin i tambe e edatnan ku ta varia di hendenan di 80, 70, 60 aña i eigenlijk un par di hóben tambe di 20 aña i ya, asina. Esaki ta promé, nos ta evaluá i nos ta evaluando, nos ta hañando base reakshonnan positivo mirando ku tabata un promé biaha, pero sí e tabata impaktante di kual ku e tema ku nos a bin kuné, partisipashon sivil, ta algo ku no tabata pasa den pasado i ta sigur ku nos lo ke sigui kuné den futuro. Un danki na ya eigenlijk Museo Arkeológiko i tambe tur e sosten ku nos ta hañando di parti di gobièrnu i tambe e instansianan ku konserní.